Lo. Neli korte asupi lo. Achor aru pe du jo lo ma, koson abimar tong cholong lok, phulok ne ma ningkan hini thom chelang bom, chelang bom ta un-edet lo. Oso ke akeng lagi ne thupo. Ma khorot pati cholong thekthe lo. Di kethe keding jong ta rat imene pu. Lasi chiningri lo. Na MLA kehai, pen Tuliram kehai, pen Hepeng Rongphar EM ma, tum Socheng constituency EM kehai atum aphansi chiningri lo. Atum bang athom pen an bang nangrap dun asonte, pini asabak dawai daru aphan longji mene, chelang thekji mene pusi kethe keding aphan nangchiningri dun-ilo kardom. Anna lo. Therak meme lo. Asarbura abang ta kethi ta ningkan onghoi lo. Anke non ke neli nivet ke long thedetlo. Sopinso ta ave. Sopinso ta thi-et lo. Anke nangrap abang sa udetlo. Chikle ave di? Chikle ave, chikle mara thi-et lo. Yang ni thom dolo seta thi thai. Ke apo ta avedetlo. Jok ta kerapji arleng avedetlo. Hem si ke bang nangrap enti lo he. Setame bang ta un-edetlo. La, la. Aningkan ongdung alam lo ma. Si la sar atum aphansi chiningri rong lo ho. Amat just Hersing Rongphar atum ahoi, sar atum ta nangperap tha pulo, MLA hai aphan ta lo. Yo, puen cholo pen Tuliram Ronghang aphan ta lo. Labang athom phli atum nangcherap ketu dun tha pulo. Chok. Ke neli thekthedetlo ke. Pon ma par ke keduk keboi hem rita avelo. Che ora thekthedetlo, laso sui not pensi. Ma asomar ke kechoji hangjo, neli ke long akhesi chiru i-i chodon vang ta. La, la. Hem si atum ta bang ta kaike nangrap ver un-e ke. La sar atum aphan cholo. Ke keduk keboi lapulo, kesung. Neli puriyar pini puta ingtang rakrak avedet apotlo ho. Therak meme ke yo. Kehang nangkoklo. Chok. Nangrap, nangrap lo he. Setame puthot nangrap puthot pu chiningri thu-i pu ya lo. Along kaprek kedam ta damdedelang po. Hersing Rongphar apor si kuri thom nangrap lo. Koson lo keso kelongcheng ke? Keso kelongcheng ke, pas ke bang chingkreng ra lo mat. Pare, aphian bang ring ting chorot ula. Chorot ula. Pare aphian bang ne keng long. Rumat kangtam. Pare aphian bang ingthum son pi long vang long, long vang long lo ti. Pare ingbok pom lo. Pare long phli ke bang hon moi ba di phli ke kulet. Medam lo mat. Operation am-et lo. Pare nangcheparang hu lo mati. Aro arlo pen urtan chimen thu lo. Chorot o ma lahai amek po. Chorot o. Pare along along vangbom vangbom lo. Ladak tin abang en along pare. Osomar banghini lo la. Pinan tu churan la. Oh. Alu susto bang kan isi pleng moi lo. Hem asor ba ente nani. Labang lo kachongdat dam dam ju. Chumri jun mumri ma. Ma bang tong ede jalo. Ningkan an lo keso ke? Ningkan hini ra chiklo jon pho dolo. Ningkan hini ra chiklo jon pho. Ningkan hini thom pleng pho. Ningkan hini ra chiklo jon pho dolo. Diphu Medical College an chot ma chelang dam, mate along prek ta do ma? Along prek damdelang medical an. Dan cholang di. Anke non abang ke methang Karbi aron si chelang bom. Oh, Karbi aron chelang bom, pini bang keseng duai lahai che-o bun bom. Ni pu pon thum ampo. Lasi che-o bun bom ti. Avi. Tangka avi. Tangka avi. Tangka avedet lo di. Tangka avedet. De, nang non ma aphan si choningri ji, keso kechelang aphan. Kachiningri la kethe keding ma nangrap hini pejal. Cherap hang pejal. Non ne kecherap chehang pu la. Dokter isi Hemsen Rongphar aphan choningri pejal. Nangrap tha ko. Pare la MLA. Rupsing Teron aphan ta choningri pejal. Nangrap tha pejal. Chelang inu vedelo. CM Doctor Tuliram Ronghang aphan ta nangrap tha pusi choningri. Nangrap vek tha. Nangrap vekji aphansi cho akhalo, puno. Nangrap vekji pusi cho akhalo, ning cho akhalo. Non ke ante nangli sopo ma, asopi abang ma, sopo bo. La non arta ko-an lo? La akleng abang ke kan nerkep lo. Pibi abang kan thom. Osomar banghini? Banghini. Non lake nalo school padun ke? Akleng abang kene Hamren PMS padun. Pibi abang toi te la.